Sauveur merveilleux je possède, il s'est sacrifié pour moi, et sa vie innocente il cède, pour mourir sur l'infâme mort, attaché à la croix pour moi, attaché à la croix pour moi. Il a pris mon péché, il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Il renonce à la gloire céleste pour le plan rédempteur de Dieu. L'apparence est la plus modeste, auquel prix pour me rendre heureux, attaché à la croix pour moi, attaché à la croix pour moi. Il a pris mon péché, il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Le salut accompli pour ses frères, mon sauveur remonta au ciel. Il revient au profond mystère, mon bonheur sera éternel, attaché à la croix pour moi, attaché à la croix pour moi. Il a pris mon péché, il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Toi le Christ, tu offres un trésor d'évangile. Tu déposes en nous un don unique, celui d'être porteur de ta vie. Mais pour qu'il soit évident que le rayonnement vient de toi et non pas de nous, tu as déposé ce don irremplaçable dans des cœurs de pauvres. Tu viens prendre place dans la fragilité de nos êtres, là et non pas ailleurs. Alors, sans que nous sachions comment, tu fais de nous, si démunis et vulnérables, le rayonnement de ta présence parmi les humains. Amen. Psaume 119, versets 41 à 64. Que viennent sur moi tes bontés, Seigneur, le salut conforme à tes ordres. Et j'aurai une parole pour qui m'insulte, car je compte sur ta parole. N'ôte pas de ma bouche toute parole de vérité, car j'espère en tes décisions. Je garderai sans cesse ta loi, et à tout jamais je marcherai à l'aise, car je recherche tes préceptes. Devant des rois, je parlerai de tes exigences, et je n'aurai pas honte. Je me délecte de tes commandements que j'aime tant. Je lève les mains vers tes commandements que j'aime tant, et je méditerai tes décrets. Rappelle-toi la parole dite à ton serviteur, en laquelle tu me fis espérer. C'est ma consolation dans la misère, car tes ordres m'ont fait revivre. Les orgueilleux se sont bien moqués de moi, mais je n'ai pas dévié de ta loi. Je me rappelle tes décisions de toujours, Seigneur. Elles sont ma consolation. La rage m'a saisi devant les infidèles qui abandonnent ta loi. Tes décrets sont devenus mes cantiques, dans la maison où je ne fais que passer. La nuit, je me rappelle ton nom, Seigneur, pour garder ta loi. Ce qui m'appartient, c'est d'observer tes préceptes. Ma part, Seigneur, ai-je dit, c'est de garder tes paroles. J'ai mis tout mon cœur à détendre ton visage. Fais-moi grâce selon tes ordres. J'ai réfléchi à ma conduite, et je ramène mes pas vers tes exigences. Sans perdre un instant, je me suis hâté de garder tes commandements.
Les cordes des infidèles m'ont ligoté. Ta loi, je ne l'ai pas oubliée. En pleine nuit, je me lève pour te célébrer à cause de tes justes décisions. Je m'associe à tous ceux qui te craignent et qui gardent tes préceptes. De ta fidélité, Seigneur, la terre est comblée. Enseigne-moi tes décrets. Psaume 39. Je disais dans ma conduite, je me garderai des écarts de langage. Je garderai un bâillon à la bouche, tant qu'un infidèle sera en ma présence. Je me suis enfermé dans le silence, et plus qu'il n'était bon, je me suis tu. Ma douleur devint insupportable. Mon cœur brûlait dans ma poitrine. Obsédé et brûlé par un feu, j'ai laissé parler ma langue. Seigneur, fais-moi connaître ma faim. Quelle est la mesure de mes jours, et que je sache combien je suis éphémère. Voici, tu as donné à mes jours une largeur de main, et ma durée n'est presque rien devant toi. Oui, tout homme solide n'est que du vent. Oui, l'homme va et vient comme un reflet, mais son agitation, c'est du vent. Il entasse et ne sait qui me ramassera. Dès lors, que puis-je attendre, Seigneur? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de tous mes péchés, ne m'expose pas à l'insulte des fous. J'ai fermé la bouche et je ne l'ouvrirai plus, car c'est toi qui agis. Détourne de moi tes coups. Je succombe sous l'attaque de ta main. En punissant la faute, tu corriges l'homme. Comme une teigne, tu corromps ce qu'il chérit. Oui, tout homme, c'est du vent. Écoute ma prière, Seigneur, et mon cri. Prête l'oreille à mes larmes. Ne reste pas sourd. Car je ne suis qu'un émigré chez toi, un hôte comme tous mes pères. Je ne regarde plus. Je pourrais enfin sourire avant de m'en aller et de n'être plus rien. Psaume 122. Quelle joie quand on m'a dit « Allons à la maison du Seigneur ». Nous nous sommes arrêtés à tes portes, Jérusalem. Jérusalem, la bien bâtie, ville d'un seul tenant. C'est là que sont montées les tribus du Seigneur, selon la règle en Israël, pour célébrer le nom du Seigneur. Car là sont placés des trônes pour la justice, des trônes pour la maison de David. Demandez la paix pour Jérusalem, que tes amis vivent tranquilles, que la paix soit dans tes remparts et la tranquillité dans tes palais. À cause de mes frères et de mes compagnons, je dirai, la paix soit chez toi. À cause de la maison du Seigneur notre Dieu, je veux ton bonheur.
Nous lisons dans la première épître à Timothée, au chapitre 2, les versets 1 à 7. Je recommande donc avant tout que l'on fasse des demandes, des prières, des supplications, des actions de grâce pour tous les hommes, pour les rois, pour tous ceux qui détiennent l'autorité, afin que nous menions une vie calme et paisible en toute piété et dignité. Voilà ce qui est beau et agréable aux yeux de Dieu notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Car il n'y a qu'un seul Dieu, un seul médiateur entre Dieu et les hommes, un homme, Christ Jésus, qui s'est donné en rançon pour tous. Tel est le témoignage qui fut rendu au temps fixé, et pour lequel j'ai été, moi, établi héros et apôtre. Je dis vrai, je ne mens pas, docteur des nations dans la foi et la vérité. Que chacun puisse entendre ce récit et se donner lui-même sa propre interprétation, en découvrir le secret, en découvrir le sens. L'indication que moi je fais, c'est vraiment une annonce de l'Évangile ici. Nous n'avons qu'un seul Dieu. Toutes les autorités auxquelles nous sommes dépendants dépendent de ce Dieu-là. Et ce Dieu est amour et bonté et grâce. Alors c'est toute la liberté qu'il nous donne en lui quand on lui fait confiance. Nous sommes libérés de toute contrainte quand on lui obéit et qu'on le suit. Je vous invite à la prière. Ô Dieu notre Père du ciel, nous te remercions pour ce privilège merveilleux de pouvoir t'adorer, toi le seul vrai Dieu de l'univers. Nous venons à toi aujourd'hui pleins de reconnaissance que tu nous aies gardés à travers la longue nuit du passé et nous aies fait entrer dans le défi du présent et la brillante espérance du futur. Nous savons, ô Dieu, que l'homme ne peut se sauver de lui-même, car l'homme n'est pas la mesure des choses, et l'humanité n'est pas Dieu. Ligotés par les chaînes du péché et de la finitude, nous savons que nous avons besoin d'un sauveur. Aide-nous à ne jamais laisser quelqu'un ou une situation nous pousser si bas que nous en venions à haïr. Donne-nous la force d'aimer nos ennemis et de faire le bien à ceux qui méchamment nous utilisent et nous persécutent. Nous te remercions pour ton Église fondée sur ta parole. Elle nous provoque à faire plus que chanter et prier, c'est-à-dire à aller dans le monde et à travailler comme si la vraie réponse à nos prières dépendait de nous et non de toi. Aussi, finalement, aide-nous à réaliser que l'homme a été créé pour briller comme les étoiles et vivre pour l'éternité. Garde-nous, nous t'en prions, en parfaite paix. Aide-nous à marcher ensemble, à prier ensemble, à chanter ensemble et à vivre ensemble, jusqu'au jour où tous les enfants de Dieu, qu'ils soient noirs, blancs, rouges ou jaunes, se réjouiront en une seule humanité commune dans le royaume de notre Seigneur et notre Dieu. Amen. Martin Luther King.